Tumando na kuenta e oumento diario di e kasonan di kontagio lokal di Covid 19, pero tambe komo e medidanan ku nos outoridatnan di salud ta tumando pa purba kontené e vírus aki mas hopi posibel, komo minister enkargá di transporte públiko mi ta anunsiá e siguiente medidanan. Entrante awe, djaranson 5 di ougùstùs 2020, ta apsolutamente obligatorio pa bisti un mondkap, òf sea un face shield, ora di hasi uso di kualkier forma òf tipo di transporte públiko. Esaki ta bai konhuntamente ku e fortifikashon di e medidanan di higiena ku ta konosí kaba, kual ta entre otro uso di hand sanitizer promé ku subi un medio di transporte públiko, pero tambe laba man regularmente, tosa òf nister den bo èlboog i mas leu posibel ta sinta di otronan. I si bo ta sinti síntomanan di grip, por fabor no hasi uso di ningun tipo di transporte públiko i buska asistensia médiko inmediatamente. Pa loke ta trata e siguiente medionan di transporte públiko, kual nos konosé komo por ehèmpel bus, outobus, taksi, tur i ongeregeld vervoer, mi ta insistí pa mantené tur protokòl preventivo i di higiena konosí kaba na su máksimo nivel. Mester por garantisá bo propio seguridat na bo pia di trabou, pero tambe duna e usuarionan mas protekshon posibel ora di hasi uso di boso medionan di transporte públiko. Mester desinfektá e vehíkulonan regularmente durante dia i ta hopi atento na kualkier persona ku lo por ta mustrando síntomanan di Covid 19 i avisá pa buska asistensia médiko inmediato pa tur seguridat. Huntu nos por kontené e plamamentu di Covid 19 pa asina por mantené nos pais riba pia. Sea hopi atento i ban atendé e vírus aki ku hopi prudensia.